Selamat pagi para YouTuber. Hari ini saya mau share ilmu tentang cara mining Bitcoin di Neses. Pertama-tama yang saya gunakan ini adalah ring ETH dengan menggunakan VGA merek Sapphire Plus Radeon RX 60 4GB DDR5. Saya menggunakan 3 buah VGA. Setiap VGA memiliki kecepatan 11,62 per VGA, dan saya menggunakan NiceHash Miner, sebuah aplikasi miner. Kemarin saya sudah WD sekitar 0,07 dari aplikasi ini pada waktu hari Selasa kemarin, minggu kemarin. Bisa dilihat di cek status online ini adalah akun saya. Per day saya mendapatkan sejumlah ini, bisa bolak-balik sih, maksudnya bisa bertambah bisa berkurang tergantung dari pasarnya biasanya. Kemarin saya sudah WD ini 0,07, V nya 0,3917. Saya menggunakan dagger Hashimoto untuk settingannya. Hari ini per hari saya mendapatkan 3738 atau hampir 30 ribuan. Sekarang saya mendapatkan hari ini total pembayaran sekitar 136 ribu rupiah. Kemungkinan minggu depan bisa WD saya. Demikian tutorial dari saya. Terima kasih.